Itu hitung lagi. Ya, burungnya mana? Itu berapa ya? Mana ya? Ya, kasih makan burungnya, Bu. Kamu induk burung. Lalu yang mana lagi? Oh iya ya, kamu Iza. Iza memelihara anak burung. Ya, oke, hitung coba itu ada berapa? Coba hitung. Kamu hitung lagi? Terus kamu yang mana lagi sekarang?